Syalom, man banta kerina Moria kekelengen Tuhan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Moria, i bas tanggal 2 seh ku bas tanggal 8 April tahun 2023. Alu bahan ogen, Kejadin 46 ayat 28 seh ku bas ayat 34. Tema, jadi keriahen orang tua. Kekelengen i Tuhan, adi sinen tema enda jadi keriahen orang tua, enda otomatis kita anak-anak si maksudkenna me bage. Jadi kita, si lit denga orang tuanta, nandeta ntah pe bapanta, mari dage kita selaku anak, jadi keriahen nandangi orang tuanta. Uga makana banci meriah iakap orang tuanta i tengah-tengah kegeluhenna si enggo metua? Ya, kita selaku anak-anak, ersada arih kita, janah erlumba kita ngkelengi orang tuanta. Adi lit denga orang tuanta genduari ibereken Tuhan, bersyukurlah kita, sebabna lit denga waktuta guna ngkelengi bage pe mpehaga orang tuanta. E maka temana jenda jadi keriahen orang tua, mari dage kita moria-moria kekelengen Tuhan. Jadilah kita moria-moria si engkelengi orang tuanta. Moria-moria si mperdiateken orang tuanta. Ula kari kenca enggo mate orang tuanta e makana, "Keleng kal ateku kam nande, keleng kal ateku kam bapa," tangis kita la erngadi-ngadi. Tapi sanga nggeluh denga orang tuanta la kita peduli. E maka sanga sehat denga orang tuanta, ya, berekenlah pangan si ntabeh man bana me bage. Ula kari kenca enggo sakit e maka kai kam merincuh bapa, kai merincuh nande ninta, tapi sanga sehat ia, ailah si bereken nandangi orang tuanta, nandenta ntah pe bapanta. E maka, adi ersada arih anak i tengah jabu kerina, ersenina, erturang, pasti enda jadi sada keriahen man orang tua. Adi erkemalangen anak-anak e kerina, e pe jadi keriahen nandangi orang tua. Adi anak-anak e umpamana tutus atena sekolah kerina, e pe jadi keriahen nandangi orang tua. Adi ersada jabu anak-anak e, e pe keriahen nandangi orang tua. Jadi mbue kal caranta guna banci erbahanca meriah ukur orang tuanta. Mehamat kita man orang tuanta, sikelengi orang tuanta, La kita rubat-rubat i bas jabunta. E pe malem ate orang tuanta e natap jabunta me bage. Siang kan kita ersenina erseturang. Apalagi akapndu jumpa rejeki ka kita, sehat ka kita lalap. E pe i, tambah kal keriahen orang tua me bage. Jadi i jenda isingetken man banta, jadi keriahen orang tua erlajar kita arah kegeluhen si Jusup. Uga i bas kegeluhen si Jusup enda, amin gia senina-seninana ndayaken ia, tapi la ia erbalas nandangi kai si bahan senina-seninana. Tujunna i bas bahan PA-nta minggu enda gelah Moria sada ngidah kemalemen ate Jakup arah perbahanen Jusup. Jadi, kemalemen ate Jakup arah perbahanen Jusup, i ja sidah enda, Jusup enda tetap erbahan mehuli man senina-seninana. Erkiteken tek Jusup maka Dibata erdahin arah manusia, rikutken sura-sura Dibata, guna tetap nampati ras mperdiateken kegeluhenna. Janah siidah pe, keriahen Jakup pe jenda siidah arah kegeluhen si Jusup, erkiteken Jusup enda kerina teralokenna. Senina-seninana si enggo ndayaken ia. Jadi enda me erbahanca ertambah-tambah kal kemalemen ate Jakup ngidah perbahanen si Jusup enda. Jusup la erbalas man senina-seninana. Tapi Jusup kerina teralokenna senina-seninana min gia enggo ndayaken ia. Enda ngidah si enda me maka malem kal ate Jakup natap kegeluhen si Jusup. Kita uga i bas keluarga. Enggo nge kita ngasup si alem-alemen salah ras senina turangta. Adi ngasup kita, pasti malem kal ate orang tuata natapsa. Ola kari rubat kita katawari e pe. Labo malem ate orang tua, sakit nge orang tua e natap kita pe. Ka perlu kal kita i tengah-tengah kegeluhenta enda ersada arih i bas jabunta, ersada arih i bas engkelengi orang tua. E maka sipeduaken jenda tujunna, gelah Moria ngejapken maka keriahenna e me kap engkelengi ras pehaga orang tua. Kegeluhen Jusup, Jusup sudah membuktikan bahwa keriahenna e me kap engkelengi ras mpehaga orang tua. Kekelengenna e ibuktikenna. I ja ia pe erkeleng ate nandangi senina-seninana. Bage pe mpehaga orang tua. I ja, Jusup enda, sekalipun dia sudah menjadi orang yang sukses, enggo lit jabatenna paksa si e, tapi tetap ia ngkelengi orang tuana. La ia mela e orang tuana, bage ia. Maka kita pe kari selaku Moria, Enggo kita sukses, enggo kita hebat, punya kedudukan, enggo bayak kita, ola kita lupa akan latar belakang kita. Ola mela kita ngakui orang tuanta, ertina, ola min kita sibuni-buniken identitas orang tuanta. Sekalipun kita sudah menjadi orang sukses dan berpengaruh, tetaplah mehamat man orang tua. Tetaplah siergaken orang tuanta. Ola jagon ka siap kita sanga orang tuanta, bage me kira-kira. Sioge bas kitab Kejadin 46 ayat 28 seh 34 enda. Ipelebe Jakup si Juda gelah ialo-alo Jusup kalak enda i Gosen kenca kalak enda seh. Inangkihi Jusup geretana lawes ku Gosen ngalo-ngalo bapana, kenca jumpa idakepina kerahung bapana, janah ndekah kal ia tangis. Kinihagan si isehken Jusup nandangi bapana. Alo-alona bapana enda lawes ku Gosen ngalo-ngalo bapana, kenca jumpa idakepna kerahung bapana enda. Tanda kerinduanna kal nandangi bapana si enggo ndekah ia la jumpa me bage. Nina Jakup man Jusup, "Genduari enggo sikap aku bicara mate pe, sebab enggo kuidah kam, janah kueteh maka nggeluh denga kam." Puas kal iakap bapana enda jumpa ras Jusup, sebab idahna Jusup e nggeluh denga. Me bage, akapna kin selama enda enggo mate. Puas kal akap bapana enda jumpa ras Jusup, malem kal atena, idakep Jusup ndai bapana. Ipelukna, idakepna, tangis ia, tanda sada kerinduanna si enggo ndekah kal. Ipendamna bas pusuhna me bage. Kita gua nge malem nge atena nande bapanta adi jumpa ras kita. Malem kal ateku, nakku, enggo kuidah kam sehat-sehat, enggo sukses. Malem nge atena nande bapanta jumpa ras kita. Adi Jakup i jenda malem kal atena jumpa ras Jusup. E maka seh nina, "Genduari enggo sikap aku bicara mate pe, sebab enggo kuidah kam janah kueteh maka nggeluh denga kam." Sada kebanggaan kal nandangi Jakup i ja enggo ndekah kal ia la jumpa ras anakna, idahna anakna enda pe nggeluh denga anakna enda. Janah perlakuan anakna enda pe la berubah, tetap jadi anak si mehamat, si menghormati orang tuana. Tetap jadi anak si ngkelengi ras mpehaga orang tua, itulah seorang Jusup. E maka ayat 31. E maka nina Jusup man senina-seninana bage pe man kerina keluarga bapana, "Arus aku lawes erkata man raja maka senina-seninangku ras kerina keluarga bapangku si gelgel nari tading i Kanaan reh ndahi aku. Kukataken man raja maka kam kerina kalak permakan, ngasuhi asuh-asuhen, janah enggo ibabandu biri-biri ras lembu bage pe kerina ertandu." Jusup la ilupakenna latar belakang keluargana. Jusup tidak malu akan latar belakang keluargana. Tapi iturikenna man raja. Ayat 33, "Sanga ilebuh raja kam kari adi isungkunna kai pendahinndu, katakenlah maka gedang-gedang geluhndu dahinndu e me ermakan bali ras nini-ninindu. Alu bage tentu iberena kam kerina ringan i Gosen." Ikataken Jusup bage erkiteken kalak Mesir la nggit sitik pe campur ras kalak permakan. Perpulungen ni Tuhan, i bas ayat 34 enda siidah makana gembala kambing merupakan satu kekejian bagi kalak Mesir. Janah siidah i jenda makana pekerjaan utama keluarga Jakup adalah gembala. Secara tradisional, orang Mesir sangat meremehkan gembala. Permusuhan ini membantu orang Israel untuk tetap terpisah dari orang Mesir dan cara hidup mereka. Jadi ndai katakenna, katakenlah maka dahinndu e me kap permakan bali ras nini-ninindu. Ayat 32 pe ndai, kam kerina kalak permakan ngasuhi asuh-asuhen, janah enggo ibabandu biri-biri ras lembu. Jadi gembala kambing, gembala biri-biri, gembala lembu, dikataken gembala e secara tradisional bagi kalak Mesir, enda merupaken sada kekejian. Sabap jenda i ayat 32 enda, "Kerina kalak permakan, kukataken man raja maka kam kerina kalak permakan, ngasuhi asuh-asuhen, enggo babandu biri-biri, lembu, bage pe kerina ertandu." Jadi adi asuh-asuhen nina dahndu tentu melala erbagena me bage. Lit biri-biri, lembu, kambing, ntah kai deba bage ia. Si pasti, secara tradisional, orang Mesir menganggap gembala itu adalah suatu kekejian. E maka labo ia nggit ndeher bagelah, artina orang Mesir ini secara tradisional sangat meremehkan gembala. E maka permusuhan ini membantu orang Israel untuk tetap terpisah dari orang Mesir dan cara hidupnya. La banci ndeher. Sidah uga jenda, Jusup mempersiapkan kenyamanan kehidupan keluargana. Amin gia mbarenda senina-seninana ndayaken ia, tapi Jusup mengamini lewat penderitaan si nanamina e ternyata cara Tuhan mengangkat martabatnya. Seh makana menjadi orang berpengaruh Jusup enda i Mesir. Maka cibar reh pe, keluarga bapana, lit inganna tading i jenda i ayat 34 ndai, ya. Katakenlah maka gedang-gedang geluhndu dahinndu ermakan, alu bage tentu iberena kam kerina ringan i Gosen. Ikataken Jusup bage perkiteken kalak Mesir la nggit sitik pe campur ras kalak permakan. Jadi, Ketika dia menjadi orang yang sukses, orang berpengaruh, la dirina nca pikirkenna, tapi termasuk pe keluarga bapana, ernanam man keluargana. Uga nge kita Moria i tengah-tengah kegeluhenta, enggo nge kita ernanam man keluarganta. Sekaya apa pun kita, kalau kita tidak mau membantu keluarga, langa bo kita ernanam. Sesukses apa pun kita, kalau kita tidak mau membantu keluarga, langa bo kita ernanam. Sehebat apa pun kita, ketika kita tidak membawa pengaruh positif bagi keluarga, langa bo ernanam. Maka jenda Moria kekelengen Tuhan isingetken man banta. Temata jadi keriahen orang tua. Ketika anak-anak e enggo seh sekolahna, kebanggaan orang tua e mekap enggo tamat anakku ndai sekolah. Ketika enggo erdahin anak-anak e kebanggaan orang tua, enggo erdahin anakku ndai. Labo kebanggaan orang tua ketika kita memberi secara ekonomi saja, secara materi. Tapi kebanggaan orang tua, adi kita anak-anak e megiken ajar, adi kita anak-anak e tutus erkemalangen man Tuhan, adi kita anak-anak e banci terlitken kita kiniperlun kegeluhenta, e pe salah sada keriahen man orang tua. Dage mari Moria kekelengen Tuhan. I tengah-tengah kegeluhenta enda, jadilah kita seperti Jusup yang mau mengampuni saudara-saudaranya, seperti Jusup yang mau mengampuni orang yang sudah menjual dia, orang yang sudah menyakiti dia. Kita Moria, jadilah Moria-Moria yang penuh dengan maaf, penuh dengan pengampunan. Labo lit ertina kita dendam man kalak, lo lit ertina kita nembeh man kalak. Adi kita lalap ernembeh ate man jelma si deban, hidup kita tidak akan tenang. Jadilah kita Moria si maba keriahen i tengah-tengah persekutuan kita. Ola kita lalap menjadi orang-orang yang memperkeruh suasana i tengah-tengah persekutuan. Tapi jadilah Moria-Moria yang membawa perdamaian. Moria-Moria si maba keriahen, la saja man orang tua, tapi pe termasuk i tengah-tengah perpulungenta Moria. Jadilah Moria-Moria yang membawa perdamaian. Makana sigejapkenlah e Moria, maka keriahen si tuhu-tuhu e mekap ngasup engkelengi ras mpehaga orang tua. Engkelengi orang tua enda uga kin kapndu. Sanga ia sehat e, adi ped aku e nakku nina, tukurlah, berekenlah. Kujah kita gah-gah nina, kujahlah ninta. Ajak orang tuata liburen, bage ia. Keriahenta nggeluh e mekap engkelengi ras mpehaga orang tua. Mpehaga orang tua enda e mekap labo rah kata-kata saja rah perbahanen. Sisampati orang tuata adi lit kiniperlunna. Sakit ia, sidampingi, sitambarken. Lit rejeki bas kita, mari dage siinget ka ngulihkenca sada bagin man orang tuanta. E me cara kita mpehaga ia. I bas kekurangenna situtupi, i bas kelebihenna tetap sipertahanken. I bas kurang-kurang gegehna, sabar kita ndampingi ras ngkelengi ia. Ula kari sakit pe je orang tua tedehndu. Bas Facebook ah jelap tulis me bage, "Cepat sembuh, pedas malem nande, pedas malem bapa." Kelakuan gak ada, nol Moria. Sakit orang tua te, taruhken ertambar. Dampingi, enggo adi nandai ta akapndu la ate ta keleng, ise nari me akapndu ate ta keleng, ya? Bapanta la ate ta keleng, ise nari me? Sebab e si mpebelin-belin kita. Nandeta si mengandung dan melahirkan kita pe la ate ta keleng, ise nari ate ta keleng, Moria? Maka i jenda Moria kekelengen Tuhan, mari dage kita langa terlambat enda, sikelengi orang tuata, si lit denga orang tuata, kelengi orang tuata e. Lit waktuta libur man banta si erdahin, kunjungi orang tua. Adi ras orang tuanta kita tading, perdiateken perpanna, pertunduhna, kesehatenna. Ula kari enggo pe jam 3 e lai tunduh-tunduh dehndu rawanta ka reh, ntah kai nde pikirenna me bage. Bage pe kita adi ras orang tuata tading, sicidahken lalap kinihamatenta man bana. Adi ndauh kita tading, paling tidak sisungkun beritana. Sehat kam nande, sehat bapa. Kai kam merincuh nande, kai merincuh bapa, la banci kutukur, ai enda enggo kukirim senna. Me bage. Malem ate orang tua e. Ngkelengi orang tua, e me kap sada keriahen, mpehaga orang tua. Uga kita banci mpehaga orang tuanta, jadiken kegeluhenta enda bermakna ras berarti. Adi njuruken lap lagu langkahta, la banci kita mpehaga orang tuanta. Tapi ketika hidup kita berguna bagi orang lain, membawa pengaruh positif. Oh, anak si anu ah ndai nake enggo bagenda. Enggo sukses. Anak si anu ndai nake nggit kal nampati, anak si anu ndai la sombong. E, salah sada caranta mpehaga orang tua. Anak ise kene, anak bapa si anu, anak nande si anu. Cara kita mpehaga orang tua bukan hanya memberikan uang dan materi kepada dia, tidak. Tapi caranta mpehaga orang tua, sihamati ia, sisampati i bas ia la ngasup e, siergaken i bas ia enggo metua e, sikelengi ersada arih kita i tengah-tengah jabunta. E maka jenda kari, i bas diskusi ras aksi, pusuh perukuren si kuga nge lit i bas diri Jusup maka teralokenna keluargana, khususna seninana si pernah ndayaken ia. Pusuh si kuga nge akapndu lit nina, perukuren si kuga? Perukuren si dem alu pengampunan. Karna Yusup percaya bukan manusia yang mengatur kehidupannya, tapi Tuhan yang mengatur, e maka ngasup ia ngaloken keluargana ras seninana. Kita pe bage ka. Sekalipun kita disakiti, dikecewakan, percayalah, yang mengatur hidup kita bukan manusia, tapi Tuhan yang mengatur masa depan kita. Sipeduaken, kai nge si perlu silakoken guna nambahi keriahen orang tuanta, e pribadi ku kita, Moria, kai nge si perlu silakoken? Adi lit kin kita enda rubat ras nandeta ras bapanta, mindo maaplah, sada. Adi selama enda kita rusur merampus man orang tua, kurangi, adi banci ulanai. Adi selama enda kita rusur denga nge ngidoi man orang tua, ulanai. Adi selama enda kin kita lalap mengharapkan warisan man orang tuanta, makana tempa-tempa si diat ia, perlu iubah kal caranta rukur e. Labo erkiteken lit man baginken maka kita mehamat ras mediate. Tapi karna orang tuanta enggo leben kelengi ras mperdiateken kita, mari sikelengi siperdiateken ia i bas umur kinituanna. E makana aksi nina jenda, bahanlah perayaan ulang tahun Saitun i bas runggunndu. Janah adi lit denga orang tuanta, babalah kue ulang tahun Saitun irayaken i rumah radu ras senina turangta, enda man banta Moria. Adi ras orang tuanta kita tading, mari sirayaken ulang tahun Saitun kari ras orang tuanta. Si enggo Saitun ia, bage ia. Sabap enda konteksna enda dahndu ulang tahun Saitun ka nge enda isingetken me bage. Jadi enda me ia si lit denga orang tuanta, langa pe Saitun adi ulang tahunna nge kal ningen ia, ingetlah potong kue me bage. Notoken ia, makan bersama. Keriahen kal e man orang tua. Orang tua e la arapkenna kita mereken sen man bana. Tapi yang diharapkan oleh orang tua, uga kita memperlakukan dia dengan baik. Mbarenda kita itatah-tatah orang tuanta e. Genduari enggo ka ia metua, kita ka natah-natahsa. Mbarenda itugu-tugu orang tuanta e kita gundari lanai ia ngasup kita negu-negusa. Mbarenda sungkun orang tuanta e, "Kai kam pet, nakku?" Gelah kutukurna gundari saatna kita nungkun, "Kai kam pet, nande, kai kam pet, bapa?" Ola kari kenca enggo mate ia ngandung kita je. Nderkoh kita kuburna sanga nggeluh nande ras bapanta la siperdiateken. Itu nggak baik itu. Tapi selama hidup orang tuanta e, mari kita perlakukan dia dengan baik. Sayangi orang tua kita, hormati dia. Uga pe perbahanen orang tua e man banta kita selaku anak, mengalah kita. Engkai? Gelahna banci sialoken pasu-pasu i bas Dibata nari adi kita mehamat man orang tua. Si mehamat man orang tua perdiatekenndu, geluhna pasti ipasu-pasu Tuhan, melimpah berkat Tuhan. E maka mehamatlah kita man orang tuanta. Si lit denga orang tuanta, mehamatlah kita man orang tua. Bage pe man anak-anak kami, KAKR ras Permata. Hamati kami orang tuandu, ergaken kami orang tuandu. Kita pe bage ka selaku Moria, sihamati orang tuanta, siergaken ia. Adi sitik-sitik nge kita la siangkan ras senina turangta, mari kita simaaf-maafen. Sialem-alemen salah kita, gelah malem ate orang tua e natap kecibal kegeluhenta. Jadi enda me ia Moria kekelengen Tuhan. Jadilah kita Moria si baba keriahen man orang tuanta, si jaga keharmonisan rumah tangganta, si jaga kinibadian kegeluhenta, tutus i bas dahinta, tutus i bas erkiniteken, mehamat man orang tua, otomatis enda kerinana jadi sada keriahen man orang tuanta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin.